Opatsirani nkhani zinechi somwe nyoyendapo yamba atione mitu yake. Abwenzi pa ntchito zaumoyo ayika 2.8 kwatoyendetsera gawo lachitatu lopereka akademi wapoliyo kwa ana pomwe lakhazikitsa njira yatsopano yolimbikitsira chitetezo cha ana ku Nkhanza. Akatswiri potsatsa malonda ku Malawi, Zambia ndi Zimbabwe awalimbikitsa kuti agwirane manja potsogolera ntchito zotukula chuma m'mayiko awo, ndipo anthu okhala ku Lumbadzi ku Lilongwe alonjeza kuti atenga nawo mbali poteteza zipangizo za kampani ya Eskom. Tikhale modzi tili ndi izi komanso zina zambiri. Tiyambeni nkhani yoti bungwe lona zaumoyo pa dziko lonse WHO lati layika 2.8 billion kwacha mu gawo lachitatu la ntchito yopereka katemera wa polio kwa ana 6.6 million. Nthumwi ya bungweli kuno ku Malawi Dr. Charles Kuria Njuguna yati ndalamazi zomwe anazipereka pamodzi ndi thandizo la UNICEF ndi mabungwe ena zagwira ntchito kugulira katemerayo, kutumiza malo oyenera komanso kupereka kwa ana. Sarah Tembo ndi zambiri mulipotiri. Pamene ntchito yolandiritsa katemera wa polio ikuyamba sabata ya mawa, unduna wa zaumoyo walimbikitsa makolo omwe ana awo analandira kale katemerayo kuti akawalandiritsenso pofuna kukuza chitetezo cha mthupi lawo. Wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo Charles Chilambula wati ogwira ntchito zaumoyo azifika m'madera onse pa nthawi kuti mwana aliyense akwanitse kulandira katemera. Tikudziwa ena amakhala kuti ali ndi zochitika zawo kumunda, ena mwina ali kumausozi konza somba, konseko tikhalabe tikuyenda even pa nyumba pamene chifukwa pali ana ena kuti sakupita ku skulu, sanafike zaka zofikira ku skulu, amene wawo ndi tikafikira m'makwawo pa nyumba pa makolo awo, komanso paliponse amene makolo angathe kupezeka ticheza nawo ndikuti mwanayo athe kulandira katemera. Woyimira bungwe la World Health Organization ku Malawi Dr. Charles Kuria Njuguna wati katemera alipo okwanira kuti afikire chiwerengero cha ana omwe chikuyembekezereka komanso ana ena owonjezera omwe angapezeke pa nthawi ya kampeni. Gawo lachitatu la kampeni ya katemera wa polio likuyembekezeka kuyamba pa 16 mpaka pa 19 Juni. Malo mwa Zodiac ku Lilongwe ndine Sarah Tembo. Unduna wa zachisamaliro cha anthu limodzi ndi mabungwe okhudzidwa akhazikitsa ndondomeko yatsopano yotetezera ana yomwe akuitcha Child Protection Management Information System CPMIS. Nduna mundunawo Mary Navicha yati kwa zaka zambiri dziko lino lakhala likuchita bwino pa ntchito yoteteza ana ku Nkhanza, koma ntchito zisi zimapita patali zomwe zimachititsa kuti ana azikumanabe ndi mavuto. Iwo akufotokoza. Lero tili pano kukhazikitsa Child Protection Management Information System, kapena kunena kuti system ya pa internet imene ithandize kuti anzathu amene akugwira ntchito zoteteza ana, kusamalira ana ndi miyoyo azitha kukhala ndi information malo amodzi. Kwa nthawi yayitali mukudziwa marecords athu, macases athu timayika pa pepala zimene zinatika pa chiopsezo kwambiri kuti nthawi zambiri timapezeka kuti information yasowa, mwina pepala sili kupezeka, komanso kulumikizana kutha nthawi ndi kuyenda kuchoka kumidzi ukafika kuboma, mwina kuchoka kumaboma kupita ku headquarters, zonse zija zimatibwezeresa ntchito yathu yotetezana pambuyo. Koma kukhazikitsa kwa system imene iyi kupangitsa kuti information yonse tikhale nayo m'manja, ndiye kuti amene ali kumudzi ku hard to reach, amene ali ku town, amene ali ku headquarters atha kumatha kuona zinthu zimofanana, komanso zithandiza kuti tisamagwire ntchito imodzimodzi yomweyo. Sukulu ya ana ulumali osaona ya Ekwendeni School for the Blind yapempha akufuna kwabwino kuti athandize ndi makina opopera madzi pofuna kuthana ndi mavuto amadzi amene alipo pa sukuluyi, makina awo atawonongeka ndi mphenzi. Poyankhula atalandira thandizo la zakudya kuchokera ku bungwe la Sababa Agriculture Foundation, modzi mwa aphunzitsi pa sukuluyi ya Hope Jerry anati kumakhala kovuta kulimbikitsa ukhondo pa malopa kamba kuti pa malowa pali mjigo umodzi okha. Temwe Nyirenda walemba ripoti ili. Ndi ophunzira 38 ogonera pa sukulu pomwepo, sukulu ya ophunzira ya ulumali wa maso ya Ekwendeni School for the Blind yati pakadali pano ikumana ndi mavuto amadzi chifukwa chakuti pampo yomwe akhala akugwiritsa ntchito pa sukulu yogwiritsa ntchito mphamvu ya dzuwa inawonongeka ndi mphenzi nyengo ya mvula ya chaka chatha. Mmodzi mwa aphunzitsi pa sukulu iyi Hope Jerry adiuza kuti pambali pokumana ndi mavuto azaukhondo sukulu ikumananso ndi vuto lakudyesa ophunzira kamba kakuchepa kwa chakudya. Komabe iwo anathokoza bungwe la Sababa Agriculture Foundation kamba kopereka chakudya ku sukuluyi ponena kuti izi zichepesa mavuto amene sukulu ikukumana nawo. Pamalo pano mene mukuonera tili ndi ana angapo okwana 38
amene timakhala nawo panopa ngati pa boarding. Ndiye kuti nthawi zambiri imene imavuta ndi chakudya kuti tiwasunge anawa kuyambira tikasekula temu ija mpaka tikafika kumapeto. Mkulu wa bungwe la Sabab Agriculture Foundation Caroline Kasenga anati bungwe lawo linaona kuti nkoyenera kuti ilipereke chakudyachi ngati njira imodzi yokondwerera kuti bungweli latha chaka chimodzi chikhazikitsire. Tabwera pano kuzapereka thandizo njoyenga chokuti tipange nawo celebrate anzathuwa komanso ifeyo ngati Sabab Agriculture Foundation tikukwanisa chaka chimodzi tili mu field imene ya organization. Zina mwa zomwe bungweli linapereka ndi kuphatikizapo sugar, mchere, mafuta ophikira, chimanga, soya pieces ndi soap insert. Malingana ndi Kasenga, bungweli limalimbikitsa anthu amene ali ndi ovutikitsitsa kuti azikhala ndi chakudya chokwanira. Bungwe la Malawi Peace and Unity Commission ladindira kukhutira ndi ntchito yomwe komiti ya mtendere ndi mgwirizano ya boma la Machinga ikugwirira mbomali pokonzekera chisankho cha phungu cha pa 30 June ku dera la Machinga Mikoko komanso chisankho cha kansala ku dera la Kanjuli. Bungweli layankhula izi dzulo pa msonkhano umene linachititsa ndi adindo mbomali olimbikitsa kufunika kosunga mtendere ndi mgwirizano nthawi ya chisankho. Neftali Galumbi walemba ripoti ili. Mkulu woyang'anira za mtendere ndi mgwirizano ku bungwe la Malawi Peace and Unity Commission Ali Kampeza wati boma la Machinga likupereka chitsanzo chabwino pa nkhani yolimbikitsa mtendere ndi bata chifukwa cha mgwirizano wa adindo osiyanasiyana ndi atsogoleri m'madera. Ndife okhutira kwambiri ndi mmene ntchito ikuyendera kuno kuyolimbikitsa bata ndi mtendere kuno ku Machinga. Nthambi zosiyanasiyana zili ndi chidwi cholimbikitsa ntchito za bata ndi mtendere. Wapa mpando wa komiti ya mtendere ndi mgwirizano mbomali Senior Chief Mizinga yati komiti yadzipereka kuonetsetsa kuti mtendere ndi bata zikupitirirabe nthawi yonse ya chisankho. Tagwirana manja pogwira ntchito ya bata ndi mtendere muno Machinga makamakanso poonetsetsa kuti pakhale zisankho zikadutsa mtendere ndi wofunikira. Pakadali pano wothandizira ntchito za chisankho ku bungwe la MEC mboma la Machinga Horace Chapweteka wati bata lomwe lilipo lithandiza bungweli kukonzekera chisankho mosavuta. Bungwe la MEC likuyembekezeka kuchititsa chisankho cha phungu wa nyumba ya malamulo ku Machinga Mikoko komanso chisankho cha kansala ku dera la Kanjuli pa 30 June. Mukonera nkhani pano pa Zodiac ndipo mwe ndine Chisomenyo Endati ndi zina zambiri posachedwa pa nkhani pomwe. Gulu la asilikali ankhondo mdziko muno la Malawi Defense Force likudziwitsa Malawi onse kuti adzakhala akuchita maphunziro awo ankhondo komwe akaombe zipolopolo ku mapiri achikala mboma la Machinga kuyambira pa 17 mpaka 22 June 2026. Choncho anthu okhala komanso kuzungulira malowa akudziwitsidwa kuti asadere nkhawa chifukwa awa ndi maphunziro chabe, ndipo dongosolo loyenera lakhazikitsidwa lokhudzana ndi chitetezo chawo. Anthuwa akudziwitsidwa ndipo akupemphedwanso kuti akaona chinthu chilichonse chachilendo kumalo komwe kuli maphunzirowa asachitole koma adziwitse msangamsanga a polisi kapena msilikali aliyense amene angamuone pafupi mderali. IMDF akuthokoza pakumvetsetsa kwanu pamene akupitiriza kugwira ntchito yoteteza dziko lathu. Football fans, the world stopped from the 11th of June to the 19th of July 2026. Watch all 104 FIFA World Cup football matches live on Azam TV. Get your Azam HD decoder today only at 35,500 kwacha or a full kit at 106,500 kwacha and enjoy unmissable football action from the comfort of your home. Visit an Azam authorized dealers countrywide today or call us on WhatsApp 0885 207 207 or 0998 207 207. Azam TV, the official broadcast partner of FIFA World Cup 2026.
takulandiranso tonenso mitu ya nkhanizi tisanapitirire. Abwezi pa ntchito zomwe ayika 2.8 billion kwacha yoyendetsera gawo lachitatu lopereka katemera wa polio kwa ana. Boma lakhazikitsa njira yatsopano yolimbikitsira chitetezo cha ana ku Nkhanza. Akatswiri potsatsa malonda ku Malawi, Zambia ndi Zimbabwe awalimbikitsa kuti agwirane manja potsogolera ntchito zotukula chuma m'mayiko awo, ndipo anthu okhala kulumbadzi ku Lilongwe alonjeza kuti atenga gawo poteteza zipangizo za kampani ya Eskom. Popitirira ndi nkhanizi, akatswiri potsatsa malonda kuchoka m'mayiko a Malawi, Zambia ndi Zimbabwe awapempha kuti alimbikitse umodzi pogwira ntchito yolimbikitsa chitukuko cha chuma cha m'mayiko awo. Mlembi mu unduna wa za malonda ndi mafakitale Dr. Bright Molande wati mwa zina kugwiritsa ntchito luso la makono artificial intelligence pogwiritsa malonda m'mayikowa komanso ntchito zina monga zokopa alendo ndikofunika. Iwo amalankhula pa maphunziro a ochita malonda wa ku Lilongwe otchedwa Winter School ndi bungwe la Institute of Marketing in Malawi IMM. Ndipo president wa bungwe la IMM a George Thompson ati nthawi yochita mpikisano pochita malonda yatha koma ubale ndi cholinga chotukula chuma m'mayikowa. Alimi mdziko muno komanso omwe amagula zakumunda ku makampani ya ADMAC ayamba tsopano kugwiritsa ntchito mpamba pogula ndi kugulitsa zakumundazi malinga ndi mgwirizano pakati pa ADMAC ndi kampani ya Lamia ya manja ya TNM. Ndondomeko yayikhazikitsa misika yonse 240 ya ADMAC kuti ithandize kugwiritsa patsogolo ndondomeko zoteteza chuma cha ADMAC ndi alimi. Chisomo Chingwalu kwalemba ripoti ili. Polankhula pamwambo wokhazikitsa ndondomeko yomwe ADMAC idzigwiritsa ntchito mpamba polipirira ndi kulandira ndalama pa ntchito zake, mmodzi mwa akuluakulu a ADMAC Carol Khungwa anati ndondomekoyi ndi mbali imodzi yolimbikitsa nsanamira ya masomphenya achitukuko Malawi 2063 ku gawo lopititsa patsogolo kugwiritsa ntchito njira zamakono. Akhungwa anati zateromu ADMAC yayamba kale kugwiritsa ntchito ndondomekoyi. Misika mwathu monsemo pakati ponse patakhala kugwiritsa ntchito kashi yomwe timapita ikakhala kuti ni nthawi yogula timakawapatsa ndalama misika kuti no akagule kwa alimi. Komano ndi digital payment imene iyi yomwe tagwirizana ndi TNM itithandizira kwambiri kuti no zokhoma zina ndi zina zomwe timakumana nazo pogwiritsa ntchito kashi zikachepe. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu a TNM Asobuza Ngwenya anati mgwirizanowu ndi mbali imodzi yakudzipereka kwa kampani pakupititsa patsogolo njira zamakono ndi kutukula chuma cha dziko lino kudzera mu ulimi. Njira imeneyi ndiyofunikira kwambiri kuno ku Malawi. Ifeyo ngati kampani ya kuno ku Malawi ngati TNM, phindu limene tikuliona pa mgwirizano umenewu nchonena kuti tikuthandizira boma kupanga digitization ndi njira yofunikira kwambiri pa Malawi. Digitization imathandiza kuti Malawi uja akwanitse zinthu zambiri pamene iye akugwiritsa ntchito njira zamakonozi. ADMAC yayamba kale kugwiritsa ntchito mpamba polipira alimi omwe akugula ndi kugulitsa zakumunda ponena kuti iyi ndi njira yodalirika. Malo mwa Zodiac ndine Chisomo Chingwalu. Anthu okhala kulumbadzi boma la Lilongwe alonjeza kuti atenga nawo mbali poteteza zipangizo za kampani ya Eskom potsatira kukula kwambiri kwa vuto lowononga zipangizozi zomwe zikukhudza ntchito za kampani popereka magetsi. Lonjezo lidabwera pa kampeni yolimbana ndi mchitidwe wowononga zipangizo za kampani ya Eskom, ndipo anthu awo alimbikitsa kuti azitenga katundu wa kampani ngati wawo chifukwa amapindula naye. Sarah Tembo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mneneri wa kampani yogulitsa magetsi ya Eskom Apiriani Phiri wati kampani imataya ndalama zomwe zikanathandizira kutukula ntchito za magetsi, koma amagwiritsa ntchito ndalamazi pobwezeretsa zipangizo za magetsi zomwe anthu awononga. Tisinthe maganizidwe kutengera imene timaonera katundu wa Eskom, kachiwiri tikhale ndi umwini pa Chingereza amati community ownership. Sitingapambane nkhondo imeneyi yolimbana ndi vandalism kapena anthu omwe amaba ndi kuononga katundu wathu ngati eni yake satengapo umwini. Mkulu wa polisi ya Lumbadzi Amebo Msalula wati ali ndi chikhulupiriro kuti kampeni ithandiza kuchepetsa mchitidwe wowononga katundu wa Eskom, ponena kuti apolisi apitiriza kugwira ntchito limodzi ndi adindo am'madera kuti athane ndi vutoli. Tikudalira anthu akumuzi kugwira ntchito ndi apolisi uza za uthenga wa umbanda umene ukuchitika m'madera mwawo, komanso popanga nawo limodzi even kupanga mapatrols kuyendera madera awo kuonesesa kunena kuti anthu sakupanga za umbanda. Wapa mpando wa komiti yoona mgwirizano pakati pa madera ndi polisi ya Lumbadzi a Andrew K. Banda
wavomereza kuti mchitidwe oyipawu wachuluka mderali, koma walonjeza kuti anthu am'mudzi atengapo gawo poteteza chitukuko cha Eskom. Udindo woyamba oteteza katundu wa Eskom uli m'manja mwathu, so ndi chinthu chabwino kwambiri foti anthu atseguka mitu kuti katundu wa Eskom ndi wawo yemwe, so woyamba kukhala responsibility kuti asamalidwe ndi ifeyo ngati community ya kuMulumbatsi. Kuchoka mwezi wa Novemba chaka chatha kufika mwezi wa Marichi chaka chino, anthu aononga zipangizo za Eskom zokwana 138, ndipo pa chaka kampani imagwiritsa ntchito 3 biliyoni kwacha kubwezeretsa katundu yemwe wabedwa kapena kuonongedwa. Malo mwa Zodiac Kulilongwe, ndine Sarah Tembo. Bungwe lotolera msonkho la Malawi Revenue Authority lati amalondokosa 8,000 mwa 9,000 omwe limafuna ndomwe alembetsa kuti ayamba kugwiritsa ntchito njira yatsopano yotolera msonkho ya Electronic Invoicing System EIS. Mneneri wa bungwe la Aboma Chalulu wati kuchoka ku ndondomeko yakale ya Electronic Fiscal Devices kuthandiza bungweli kutsatira bwino omwe amalonda akugulitsira katundu ndi misonkho yoyenera kupereka. Imon Piringo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Pa 1 Meyi chaka chino bungwe lotolera msonkho mdziko lino la MRA linakhazikitsa ndondomeko yatsopano yotolera msonkho yotchedwa Electronic Invoicing System EIS, kusonyeza kusamukiratu kuchoka ku ndondomeko yakale ya Electronic Fiscal Devices EFD. Ngakhale ndondomeko yatsopanoyi inakumana ndi zokhoma monga kukanidwa ndi amalonda ena mdziko lino omwe ankatseka sitolo zawo ati posakonda nayo, bungwe la MRA lati tsopano 90% ya amalonda 9,000 omwe amafuna kuti akhale pa ndondomekoyi tsopano alembetsa kuti ayamba kugwiritsa ntchito ndondomeko yatsopanoyi. Mneneri wa bungweli Auma Chalulu wati izi ndi chisonyezo chatsopano kuti palibe mwa zizembe kupereka msonkho wa VAT, komanso kuti misonkho izipita yokwanira ku boma. Pano ambiri alembetsa ndezi kutanthauza kuti pano ku MRA tizitha kuona mwadongosolo kuti VAT imene kuyenera kubwera ndiyotere. Izinso zikutanthauza kuti boma lizitha kutokuona kulondoleza bwinobwino misonkhoyo. Katswiri wa zachuma Hanoki Ngwata naye wati zomwe zachitikazi ndi zofunika kwambiri pa ntchito yotolera msonkho mdziko lino komanso chitukuko chake, koma wati bungwe la MRA likuyenera kuchilimika kuti pasakhale zovuta zilizonse. Koma tidziwe kuti kungopanga register kokha sikupanga lizati kuti misonkho ibwera iya. Aponso ndiye pakuyenera kuti data yawonse ya MRA ikhale yabwino kuti akhale ndi ndondomeko zabwino. Bungwe la Malawi Revenue Authority linayambitsa ndondomeko yatsopano ya EIS pofuna kuthana ndi mchitidwe ozemba msonkho komanso mavuto ena omwe amalepheretsa boma kutolera misonkho yokwanira. Malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe, ndine Imon Piringu. Tsopano toneza masewero. Timu ya Kirk Sporting Club yalimanchido Ernest Lava Mtawali pa udindo wa mphunzitsi wamkulu watsopano wa timu iyi pa mgwirizano wa zaka ziwiri. Mtawali walowa m'malo mwa Elia Kananje amene timu ya Click yamachotsa ntchito lachitatu pamodzi ndi omuthandizira ake Harrison Saidi ndi Blessing Stembo. Mlembi wamkulu wa Click Sporting Aaron Mtaya watiuza kuti Mtawali sanampatse mlingoti akwaniritse, koma timu ili ndi chiyembekezo kuti ayithandiza kuyambanso kuchita bwino mu ligi ya FDH Bank. Amtaya kufotokoza. Tinalandira request ambirimbiri makana tochulukirako because anthu amaonabe kuti pali ngati mwayi kapena kudanga lokuti akhozobwera tikuzaphunzitsa timu ya Kirk Sporting Club. Komano ngati club timene tikhale pasi ndipo tinayang'ana zonse zimene zabwera patibwino pathu, ndiponso tikuyitanitsa kwa awiri atatu nchulukira timve kuti kodi akutibweretsa chani ku Kirk Sporting Club. Ndiye tinali ife okhutira ndi zimene talandira kuchoka kwa coach Mtawali, ndipo tikukhulupirira kuti ndi zimene tifotokozera zithandiza kwambiri kuti timu athu ichoke pamene ili ifikenso mlingo wina. Panopa sitingane kuti tapasa target iliyonse, monga mukudziwa timu athu akhale kuvutika kuti ipeze chipambano, ipeze malizati, so kuti tapatse kuti mundipatsire chakuti kapu yakuti kapena tifike position yakuti tikuona ngati kuti khozokha kuti kungola kuitsa. Koma kwaukulu tifuna kuti tichoke pamene tili fa ifeyo tili pansi penipeni pa table, zimene zisali zabwino kapena zisali zopeka chilimbikitso. Ndiye tikufanira kale kumene kuchakena kono tiziona chitsogolo kuti tenda bwanji na timu. Asaina contract ya
zaka ziwiri mwinanso kungofotokozerapo kunena kuti tinaona kuti nkwabwino kunena kuti tapase mpata kuti akhoza kusankha kuti kodi auti awathandizire ndi ndani makamaka poyang'ana ngati kochi wachiwiri komanso amene athandize mwina kumbali ya fitness ya maplayers ndi mwina data analyst ndi tikhala pansi kuti tikambirane bwinobwino ndipo tione kuti atipatsire ndani wothandizira mwina project imene ali nayo mu nthawi imene. Padali pano Antawali atalibe chikayiko chonse kuti yakwanitsa ntchitoyi. Chitanthauza chinthu chachikulu kwambiri ndipo ndithokoze bodi ndi patron ndiwo masupporters a Craig pondipatsa moyo omwe ti ndigwire ndi anyamata amenewa. Anyamata amene ndaona kuti anyamata abwino kwambiri ndikudziwa kuti timu sikupanga bwino koma ndikuona kuti problem kwenikweni sikuti ndayizina monga mumadziwa kuti mpira ngati zimachitika. Panopo mmene bwera ngati panopo ndapeza achimwali achisomo coach achisomo Nkoma amagwirizira ndaona training session lero ndi coach wabwino kwambiri moto awathandiza anyamata kwambiri kuwezekera game imene kusweka pa weekend ndi Wanderers. At the same time chilaso chimene chalipangisa kuti bwera kwambiri ndikudziwa kuti coach Elia Gananji ndi coach wabwino kwambiri waithandiza timu zaka zimene wakhala kugwira ntchito pano wasiya foundation yabwino ndi maplayers abwino ku timu. Matswa ndazina coach ndazina kati maybe is going through a bad luck. Nde ine naona kuti i challenge ndi kuti timu ili bwino kwambiri kuti kuti isiti yambe kusera bwino. Monga mukudziwa kuti league panopo mapaseka ma game 6. Craig yaza ma game 4 yapanga draw 2. Koma pali ma games 24 amene mutati mweleketse bwino pa 72 points. Pamene ponse ndi pamaviro pa nkhani zathu masanano chisanasiyane tonenso mitu yake. Abwenzi pa ntchito zaumoyo ayika 2.8 billion kwacha yoyendetsera gawo lachitatu lopereka katemera wa polio kwa ana omwe lakhazikitsa njira tsopano yolimbikitsira chitetezo cha ana ku Nkhanza. Akatswiri potsatsa malonda ku Malawi, Zambia ndi Zimbabwe awalimbikitsa kuti agwirane manja potsogolera ntchito zotukula chuma maiko awo. Ndipo anthu okhala kulumba dziko lilongo alonjeza kuti atenga nawo mbali poteteza zipangizo za kampani ya Eskom. Tizani zambiri pa zodiacmalawi.com.